Nanenso lero ndiyamba kupereka thupi langa ngati nsembe kwa inu Ambuye. Zina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate komanso mphatso za Mulungu Mzimu Woyera zikhale nanu. Lero ndi la Mulungu lachiwiri mu nyengo ino yapachaka, ndipo tikunena kuti Ambuye, nanenso ndapanga chiganizo, ndiyamba kupereka thupi langa ngati nsembe kwa inu. Mawu athu oyamba tiatenga kuchokera m'buku la Samuele, 1 Samuel chapter 3 ndime ya 3b mpaka na ndime ya 10, kenako ndime ya 19. Mawu athu achiwiri tikuwatenga kuchokera mkalata yoyamba ya Paulo Oyera kwa Akorinto chapter cha 6 ndime ya 13c mpaka na 15a, 17 mpaka na 20. Ndipo uthenga wathu wabwino tikuutenga kuchokera pa Yohane chapter cha 1 ndime ya 35 mpaka na ndime ya 42. Salimo yathu ndi Salimo 40 imene tizikayankha kuti Ambuye ndikubwera kuzachita zimene mumafuna. Tipemphere. Mulungu Atate athu, mwana wanu Yesu Khristu anazipereka yekha ngati nsembe yokukomerani. Tifuna kuti mutithandize nafenso kupereka thupi lathu lomwe ngati nsembe kwa inu, yokomera inu kuzera mukupembedza kwathu ndi kuzipereka kwathu mwa Yesu Khristu yemweyo Ambuye athu, amen. 1 Samuel chapter 3 ndime ya 3b mpaka na ndime ya 10, kenako ndime ya 19. Tsiku lina Samuele analigone nyumba ya Chauta kumene kunali bokosi la chipangano la Mulungu. Tsono Chauta anamuyitana kuti, Samuele, Samuele. Iye adayankha kuti, Wawa. Anathamangira kwa Eli nati, Ndabwera, ndamva kuyitana. Koma Eli adati, Sindinakuyitane, kagone. Motero Samuele anapita kukagona. Pambuyo pake Chauta adamuyitananso kuti, Samuele, Samuele. Pompo Samuele adazuka napita kwa Eli nakamuwuza kuti, Ndabwera, ndamva ndithu kuyitana. Koma Eli adati, Sindinakuyitane mwana wanga, kagone. Pamenepo nkuti Samuele asanaziwe Chauta, ndipo mawu a Chauta nkuti asanaululidwe kwa iyeyo. Chauta adamuyitananso Samuele kachitatu. Pompo iye adazukanso napita kwa Eli nakanena kuti, Ndabwera, mwandiyitana ndithu. Tsono Eli adazindikira kuti Chauta ndiye amene ankayitana mnyamatayo. Nchifukwa chake Eli adamuwuza Samuele kuti, Pita kagone, akakakuyitananso ukanene kuti, Lankhulani Ambuye, inu Chauta, poti mtumiki wanune ndili kumva. Choncho Samuele anapita kukagona kumalo kwake. Chauta anabwera nazayimirira pomwepo, ndipo anayitananso monga mwa nthawi zina zija kuti, Samuele, Samuele. Samuele anayankha kuti, Lankhulani, poti mtumiki wanune ndili kumva. Monse Samuele ankakula, Chauta anali naye, motero zonse zimene Samueleyo ankanena zinkachitikadi. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Salimo 40. Ambuye, ndikubwera kuzachita zimene mmafuna. Mawu achiwiri. Mawu a nkalata yoyamba ya Paulo Oyera kwa Akorinto, 1 Akorinto chapter cha 6 ndime ya 13 mpaka 15, 17 mpaka na 20. Abale, thupi la munthu silochitira adama, koma ndi la Ambuye, ndipo Ambuye ndiwo eni ake thupilo. Mulungu anaukitsa Ambuye kwa akufa, ndipo mwa mphamvu yake azatiukitsa ifenso. Kodi simuziwa kuti matupi anu ndi ziwalo za Khristu? Koma amene amazipereka kwa Ambuye, iyeyo ndi Ambuye amasanduka mzimu umodzi. Thawani dama. Tchimo lina lililonse limene munthu amachita siliyipitsa thupi lake, koma munthu wadama amachimwira thupi lake lomwe. Kodi simuziwa kuti thupi lanu ndi nyumba ya Mzimu Woyera? Mulungu anakupasani Mzimuyo kuti akhale mwa inu. Nchifukwa chake moyo umene muli nawo si wanunso. Mulungu adakugulani ndi mtengo wapatali. Tsono muzimulemekeza ndi matupi anu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mthenga wabwino, Yohane chapter cha 1 ndime ya 35 mpaka na 42. Tsiku lina Yohane Mbatizi anali pamodzi ndi ophunzira ake ena awiri. Pamene adaona Yesu ali kuyenda, iye adati, Suyu mwana wankhosa wa Mulungu? Ophunzira awiri aja atamva mawuwo adasatira Yesu. Yesu adachewuka naona kuti ali kumsatira, Ndipo anawafunsa kuti, muli kufunanji? Iwo anati, mmakhala kuti Rabi. Tanthauzo la Rabi ndiye kuti mphunzitsi. Yesu adati, tiyeni mukaone. Iwo adapita naye nakaona kumene anali kukhala, ndipo anakhala naye tsiku limenelo. Pamenepo nthawi inali ngati 4 koloko chakumadzulo. Mmodzi mwa awiri aja amene adamva mawu a Yohane nasatira Yesu anali Andreya, m'bale wake wa Simoni Petro. Iye anayamba kukapeza m'bale wakeyo Simoni, namuwuza kuti, tampeza Mesiya, ndiye kuti mpulumutsi wolonjezedwa uja. Ndipo adapita naye kwa Yesu. Pamene Yesu adamuona, adati, ndiwe Simoni mwana wa Yohane, dzina lako lidzakhala Kefa. Tanthauzo la Kefa ndiye kuti Petro, kuti thanthwe. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Nanenso Ambuye ndapanga chiganizo, ndizapereka thupi langa kuyambira lero ngati nsembe kwa inu. Ambuye Yesu anamuwuza mayi wa Chisamariya pa chisime paja kuti kukubweraku anthu ofuna kupembeza moona azanena kumpembeza Mulungu mu mzimu ndi muchoona. Yohane 4 ndi 22 mpaka na 24. Koma inuyo mukukumbukira African Synod imene imanena kuti tikuyenera anthu kupembeza mchikhalidwe chathu. Itabwera inayambisa kuti tikuyenera kumapembeza muchikhalidwe chathu. Nthawi imeneyo ndi pamene kunabwera ng'oma, zisekese ndi zinzake, ndi nthawi imene kunabwera kuvina muchalichi. Thupi lalowa mbwalo tsopano, ndi kukubwera novuto, likubwera dandaulo kuchokera pa Mateyo 15 ndi 8. Ambuye Yesu akunena kuti anthu awa amandilemekeza ndi pakamwa chabe, koma mtima wawo uli kutali ndi ine. Amandipembeza inde, koma kundipembeza kwawo nkupanda ntchito, kupembeza kwa thupi kokha, kupembeza kopanda mzimu. Ndiye funso limene ndikufuna kuti inu ndi ine tilisinkhesinkhe ndi lakuti, kodi thupi lathu lili ndi gawo la mtundu chani pa chipembedzo chathu? Kodi thupi lathu lili mkanthu ndi Mulungu, kapena limangotithandiza kudana ndi Mulungu? Mateyo 26 ndi 41, Ambuye Yesu ananena kale, pamene mtima ukufuna, thupi limakhala lofoka. Mtima ukufuna, koma thupi ili ndi limene lili lofoka. Mawu athu alero akufuna kuti aliyense mwa ife aliyang'ane thupi lake ndi maso osiyana. Tikamanena kuti munthu, tisanapite kutali timaganiza za thupi kaye. Ndampeza wina atagona panjirapo, ndapeza munthu atagona panjirapo, umakhala utaona mzimu ngati? Ayi, umakhala utaona thupi. Ndiomena kuti ndaona munthu panjirapo. Choncho mphatso imodzi yayikulu imene inu ndi ine tili nayo, imene inuyo muli nawo ngati munthu, ndi thupi lanulo. Chinthu cha mtengo wapatali chimene inuyo muli nacho ndi thupi lanulo. Taliyang'aneni. Thupi lathu ndi chinthu cha mtengo wapatali. Inuyo, Khrisimasi imene timakondwerera posachedwa paija ndi Mulungu kubwera kuzagawana nawo umunthu wathu. Kukhala ngati kuti Mulungu wasilira thupi lathuli, ndipo naye watengeka nalo, ndiye wakalitenga lake mwa Mariya Virigo. Ngati Mulungu thupi lathu likumudololamo ndikubwera kuzalitenga, ndiye kuti thupi lathuli ndi chinthu chokoma, ndi chinthu cha mtengo wapatali. Osamaphwekesa, osamaphwekesa. Kodi tinene kuti Ambuye Yesu pobwera amazawombola mzimu kapena amazawombola thupi? Kuti amazawombola mizimu yathu kapena amazawombola matupi athu? Ndikukhulupirira kuti potenga umunthu wathu amafuna kuwombola munthu, ndipo potenga thupi lathu amafuna kuwombola thupi. Thupi lanulo limapanga zinthu, limapanga zinthu thupi lanulo. Chimene Ambuye akunena ndi chakuti thupi lanulo litha kupanga zinthu zambiri. Chimene inu ndine tikuyenera kudabwa ndi chakuti Satana akamabwera amalimbana kwambiri ndi thupi. Likanakhala kuti nchinthu chopanda ntchito, sibwenzi Satana akumalimbana nalo. Nanga Ambuye pobwera ndikuzalowanso thupi lomweronso? Musamaliderere thupi lanu. Musamaliphwekese thupi lanu. Satana pofuna kumpuza Mulungu anafuna kuononga thupi, chifukwa amadziwa zimene thupi lingathe kuchita. Ambuye pofuna kuwombola munthu adazera mu thupi, chifukwa amadziwa kuti thupi ndi limene limakhala ngati mtumiki wa mzimu wathu, mtumiki wa mtima wathu, mtumiki wa maganizo athu. Ndi ukamfola mtumiki uja, olo maganizo aja akhale kuti akubwera, zimachitika ukoko zimakhala zofoka. Mawu achiwiri, Paulo woyera akunena kuti Mulungu pomuukitsa Ambuye Yesu adapereka ulemu ku thupi. Pomuukitsa kwa akufa Ambuye Yesu, Mulungu anakhala ngati kuti walipasa thupi ulemu. Kulipasa ulemu pozindikira kuti thupi lathuli, mmene tafotokozera muja, akunena kuti thupi lathuli ndi ziwalo za Yesu Khristu. Paulo Banda anayimba nyimbo, Yesu alibe manja, Yesu alibe miyendo, akudikira inu, chifukwa miyendo yake ili ndi inu, manja ake ali ndi inu. Kusonyeza kuti Yesu amalitenga thupi lanulo kuti aziligwiritsa ntchito yomangira ufumu wake. Koma Satana amabwera nkuzalilanda thupi lija ndikumamangira ufumu wake. Thupi lathu limayenda malonda. Thupi lathu ndi chinthu choyenda malonda. Mamuna akakuperekera lobola, sumanyamukanso nkukazipereka kwa wina ayi. Ndiye mawu aja anenatu kuti Mulungu anakugulani ndi mtengo wapatali. Inuyo musazigulise mwa mtengo wotchipa kwa Satana. Manja anuwo ndi manja a Yesu, ubongo wanuwo ndi ubongo wa Yesu. Afuna kuti azigwiritse ntchito. Paulo woyera akunena kuti thupi lanulo ndi nyumba ya Mzimu Woyera. Mzimu Woyera ali ngati injini ya thupi lanulo, ndiye amapita kukakhala mu thupi mwanumo ndi kumaliyendesa thupi lanulo. Muonesese kuti mthupi mwanumo mzimu umene ulimo ndi mzimu wa Mulungu, Mzimu Woyera wa Yesu Khristu. Imeneyo ndiye injini yoyenerera kukankha thupi lanu la mtengo wapataliro. Mukamtenga Satana ndi kumulowesa mwa inu, kuli ngati kutenga injini ya njinga ya moto ndi kuyika mu traki, ziyenda. Satana sangathe kuyendesa thupi la munthu lamkulira. Satana sangathe kuyendesa thupi lanulo lamukulira, koma amayesa bezida, olo likaphochole, olo likaonongeke, alibe nazo ntchito. Satana sangathe kuyendesa thupi lanu wachepa. Ambiri mwa ife tikulephera kupanga zinthu zakupsa chifukwa timaliderera thupi lathuli, ndipo timaganiza kuti aliyense atha kuliyendesa. Timaliderera thupi lathuli ndikumaganiza kuti ngakhale Satana atha kuliyendesa. Ayi, monga mmene anthu amaliderera dziko la Malawi ndikumayesa kuti aliyense atha kuliyendesa. Thupi lanulo ndi chinthu champhamvu, thupi lanulo ndi chimachini ndithu, koma ambiri tayikamo ka injini ka lifo, tayikamo ka injini ka visi, tayikamo ka injini ka sienta. Mutakhala kuti mwayikamo injini ya original, mutambwezera thupi lanulo Mzimu Woyera kuti aliyendese, muona kuti mungathe kuchita zazikulu koposa zimene mukupanga pano. Thupi limene Paulo Woyera akulinena kuti ndi kachisi wa Mulungu Mzimu Woyera, sakungotitu thupi lanu ndi nyumba ya Mzimu Woyera. Akuti thupi lanu ndi kachisi, kachisi wa Mzimu Woyera, nyumba yolemekezeka, malo opembedzeramo, chalichi cha Mzimu Woyera. Kodi thupi lanu tingalitchule kuti chalichi? Kodi inuyo thupi lanu ndi malo opembedzeramo Ambuye? Ngati sichoncho, mukubesa, mukubesa. Ngati mukamaganizira zinthu, mukamasinkhasinkha zinthu za Mulungu mulibemo mwa inu, mukubesa. Akunena mwachimvekere kuti Mulungu atakulengani anakupasani mzimu wake woti uzikhala mu thupi limene analengalo. Choncho analenga thupi ndikulilengera mzimu kuti mzimu uja uzikakhala mthupi mwanumo. Musasemphanise. Koma mwina inuyo mwatulusamo mzimuyo ndikulowesamo walendi wina wake. Ambuye anadandaula. Anadandaula anthu atatenga kachisi wa Mulungu ndi kumsandutsa kukhala phanga lachifwamba. Mateyu 21:13. Nzotheka thupi lanu loyerayeralo, thupi lanu limene lili kachisi wa Mulungu, nanunso mwamtulutsamo Mzimu Woyerayo, mwalisandutsa phanga lazifwamba. Thupi lanu lasanduka mosewerera Satana, ubongo wanu wasanduka mosewerera juga Satana. Lero tikunena kuti muziwe kuti mwabesa chinthu cha mtengo wapatali. Ahebri 10:5 Ambuye Yesu akunena kuti inu Mulungu simudafune nsembe kapena zopereka, koma thupi mudandikonzera. Nsembe zocha kwatunthu ndi nsembe zopepesera machimo simunakondwere nazo. Sono ine ndidati, inu Mulungu, ndikubwera kuti ndichite zimene inu mukufuna. Salimo yathu ija. Yesu akugwiritsa ntchito thupi lake ngati chida chokondweresera Mulungu. Akupereka thupi lake ngati nsembe yokondweretsa Mulungu. Chifukwa timanena kuti Ambuye Yesu anapereka nsembe ya thupi lake. Mutha kupereka ndalama zanu, mutha kupereka katundu wanu, mutha kupereka zinthu, koma nsembe yayikulu imene mungapereke inu ndiye thupi lanu. Kubwera kuno Lachinayi, kubwera kuno pa misa ya siku ndi siku, kuzasanyulira mthupi mwanumo mzimu wa original wa Mulungu, kumene kundiye kupereka thupi lanu ngati nsembe. Mawu oyamba aja, Samueli akuperekedwa ku tempile, ndipo Mulungu akumuyitana kuti agwiritse ntchito thupi lake. Muthenga wabwino, ophunzira amene Yohane akuwaonesa kwa Yesu anyamuka ndithu ndi thupi lawo lomwe kupita kukansata Ambuye Yesu, ndipo akuti anakakhala kumwene kuja tsiku lathunthu usiku wonse. Aroma 12:1 amanena kuti tsopano abale, popeza kuti Mulungu watichitira chifundo chachikulu chotere, ndikukupemphani kuti mupereke matupi anu omwe kuti akhale nsembe ya moyo yopatulika ndi yokondweretsa Mulungu. Ngati Mulungu mmankonda, kupembedza kwanu kuzikhala kupereka thupi lanu. Ngati Mulungu mmankonda, kupembedza kwanu kuzikhala kwena kuti muzimbwereka Mulungu thupi lanu kuti aligwiritse ntchito. Ngati pa chinthu chimene, ngati pali chinthu chimene chimasowetsa munthu mtendere, ndicho thupi lake. Limalirira zinthu zambiri, limafuna kupanga zozikonda lokha ndi zongozisangalatsa. Ngakhale Mulungu alamule zina, koma thupi limafuna kupanga zake. Pamene tikunena kuti muzipereke nokha nsembe thupi lanu, tifuna kunena kuti muliphunzitse thupi lanu kumpasa Mulungu mpata wakuti iyeyo akule thupilo lichepe. Thupi lanu lizipereka mpata, lizilemekeza Mulungu ndi kusogoza Mulungu pa zimene iye akufuna. Osalitchipitsa thupi lanu pomalola kuti Satana aligwiritse ntchito. Musakhale ngati Esau amene anaona ngati kuti akugulitsa chinthu chaching'ono pakugulitsa ukulu wake, ndikuzazindikira mochedwa kuti anagulitsa chinthu cha mtengo wapatali. Musagulitse thupi lanu kwa Satana namugeza kuti thupi langa lomweli, olo ndakhala kuti ndagona ndi uyu, mawa tukhala ndioneka, olo ndakhala kuti ndapanga chakuti chakuti, mawa tukhala ndioneka. Esau anagulitsa ukulu chifukwa chophwekesa mwa njira zake ngati zimenezo. Thupi lanulo mutha kupangira zinthu zazikulu. Thupi lanulo mutakhala kuti likuyendetsedwa ndi Mzimu wa Mulungu, litha kuyendetsa banja lanu mwa njira yodabwitsa. Thupi lanulo mutakhala kuti mwalipereka kuna kuti likhale ngati nsembe, musamalitekemeze, lisakhale thupi limene likungofuna kuti lizitolere zinthu. Ndikukuwuzani kuti muzapanga zinthu zochuluka m'dziko lino. Ambuye yetu amanena kuti zinthu zambiri achipande antchito. Thupi lanu lizipezere malo m'munda wake wa Ambuye. Thupi lanu lizipezere malo m'munda wake wa Ambuye. Musalinyamule kukalipereka kwa Satana ngati kuti kwa Mulungu ntchito yatha. Akuti m'munda mwake zinthu zambiri achepa ndi otuta. Tiyeni nafenso lero tipange chiganizo kuti Ambuye, nanenso ndikufuna thupi langali ndilipereke, ndizilipereka kwa inu siku ndi siku ngati nsembe. Takuthokozani abale, tiyesi kuti muzakhale pomwepo. Munali ndi ine Elizeyo Bambo Thalika. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera.